Ahora que me encuentro lejos de casa, siempre me llega esa nostalgia de querer estar allá, el lugar donde nací, de poder disfrutar nuevamente la compañía de mis padres, disfrutar de la naturaleza, de todo lo que nos rodea allá en el cerro, el canto de los pajaritos, ver una mañana fresca, escuchar la lluvia. Ahora que me encuentro lejos de casa, ¿cómo quisiera regresar? Y sé que hay mucha gente que también se encuentra lejos de casa. Sé que tuvieron que emigrar con un servidor para poder darle sustento a su familia. Y así tiene que ser. Hay una canción que yo compuse y se las quiero compartir con mucho cariño y mucho respeto a todos ustedes que se van a sentir identificados con esta canción. Es una canción en náhuatl que por aquí les estaré compartiendo la traducción de esta canción. Esta canción se llama El lugar donde nací. Campanaya niehki canahuatlastole. Camia paquilistli huampox noyoliknihuan camapika techmahuisoa nimo huampox moyimap mechnahuahuica pani tlaixcopincayo. Campanaya niehki. Niquilnamiqui campanaya niehki neliya nimocuesohua. Niquilnamiqui nonana kainalo techixictia. Nechilhuiyaya notata moxiquelcaua campata ya tiehki. Ama pano miek tonali nelia nicanisto huehca. Niquilnamiqui kainalo yetzinti kayaya totome. Amo kayaya cuesoli nelia kaya paquilistli. Ah, manayanisto huehca. Ninequi nitlacuepilis. Nelia nicuesihui. Quena niquilnamiqui notata. Queman techilhuiyaya. Amo mamiselcahua. Nonana queman nitlacuepilis. Canibisoponis. Amo nimitzmacahua. Quena niquilnamiqui paltepe. No puede altepe. Campanaya niehki. Para noche en el Calisto que Nepa Hueyatepec, Estados Unidos, Nica Nuevo León. Para noche en Juantin, también Paquiliste, en Huampox, Moyimap.